Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа телевидениетигэр Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Баргытыр үтүө киэһэ буолуохтун уонуттан бүгүн ыам ыйын 21 күнэ Сахабыт сиригэр ырыа күнүнэн барыгытын күндү көрөөччүлэрбитин ис сүрэхпитин эҕэрдэлиибит. Чахчы даҕаны ырыа олох аргыһа, ырыа сүрэх алгыһа диэн мээнэҕэ этиллибэт. Биһиги олохпутугар биллэн турар үөрүүлээх, хомойуулаах түгэммитигэр ырыа биһиэхэ чахчы көмөлтө итиэннэ өрүһүлтэ буолар. Сөп оттон сарсын Ньукуолун таҥаратын күнэ, инньэ гынан биһиэхэ саха дьонугар самаан сайын салаллан кэлиитэ диэн ааттанар. Онон кэлэн иһэр самаан сайыммытынан өссө төгүл итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Сөп дьоттон Биһиги биэриибит Өркөн өй биэрии чугас доҕоро, партнера Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата буолар. Онон быйылгы биһиги оонньуубут финалыгар 100 тыһыынча уу харчынан бириэмийэ бириис баар олохтонор. Инньэ гынан оттон кыайыылаахтар бу 100 тыһыынчаны бэйэлэрэ үллэстэн кэбиһиэхтэрэ. Онон оонньуурга эмиэ чахчы интэриэһинэй киһи билиитин сэргэ өссө холобур бу маннык улахан холобур сууманы эмиэ ылыан сөп. Сөп дьэ доҕоттор. Оттон бүгүн биһиэхэ оонньуутугар кытталлар. Ааспыт сырыыга биһиги маннык түгэн буолан турар. Ол курдук чэ бастаан ыалдьыттарбын билиһиннэриим. Бастатан туран Лидия Петровна Филиппова, аха, медик идэлээх, республикатааҕы коррекционнай оскуолаҕа үлэлиир, өркөн өй, онтон да атын викториналары таайарын олуһун диэн сөбүлүүр. Үтүө киэһэнэн. Сөп. Дьэ уонна кини чугас дьүөгэтэ Лена Михайловна Посельская. Билигин кини бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор, оттон урут кини таможеннигынан ситиһиилээхтик үлэлээбитэ, таҥас баайарын, ас астыырын олуһун диэн сөбүлүүр. Онуттан Лена Михайловна бу кэлэн иһэр эмиэ таможнялар күннэринэн, идэлээх бырааһынньыктарынан ыам ыйын 29 күнүгэр бырааһынньыгы буолар, онуттан эрдэ эҕэрдэлээн кэбиһиэх. Түгэнэн туһанаммыт. Сөп, үчүгэй настроениеҕыт үчүгэй? Үчүгэй. Дьэрэ, бу Лена Михайловна уонна Лидия Петровна ааспыт сырыыга биһиэхэ боруонса мэтээли ылан барбыттара. Бугу арааһата көрөөччүлэрбит соһуйан олороллоро буолуо. Ол гынан баран биһи кинилэри кистээн ыҥырдыбыт диэн тоҕо диэн. Тоҕо диэтэргэр ааспыт ыйытыыга бу кинилэр үрүҥ көмүс мэтээл үһүс ыйытыытыгар маннык ыйытыы баара. Бастакы салют хаһан ытыллыбыта диэн Аҕа дойду сэриитин кэмигэр. Онуоха Крымы босхолооһун кэннэ диэн буолбута. Ол гынан манна мөккүөр таҕыста, биһи көрөөччүлэрбит эмиэ үрдээх элбэхтик чэ суруйдулар. Онуттан биһиги эмиэ чэ барытын эмиэ тэҥнээн, бэрэбиэркэлээн көрдүбүт. Онуттан сөптөөх эппиэти Курскай кыргыһыы кэннэ диэн сөптөөҕүнэн ааҕылынна. Хэп да хэп. Онон буоллаҕына биллэн туран кинилэр оттон улаханнык наһаа туохтара суох, уратылара суох гынан баран иһин биир аҕыйах күнүнэн иһин биир Курскай дуга киэнэ арыйдааны эрдэ курдук булан тахсар эбит. Сөп да. Онон чэ биһиги итини алҕа учуоттаан тураммыт, сөптөн биһиги эһигини өссө хат ыҥырдыбыт. Онон эһиэхэ дьэ ситиһиини баҕарабыт, салгыы оонньуубут. Эһиги ааспыкка үрүҥ көмүс үһүс ыйытыытыгар эппиэттээтиир ити аата. Сөп да? Она Крымы босхолооһун кэннэ диэн сыыһа, Курскай кыргыһыы кэннэ диэн сөптөөх эппиэтинэн ааҕабыт. Сөптөнө диэн тураммыт биһиги оонньуубутун салгыыбыт. Билэммит? Билэммит. Бэйэҕит үөрдүгүт, хос ыҥырбыппытыгар соһуйдугут? Соһуйан иккистээн ыйыппытым мин күчүп ыйдьыбыппытчы биһи тоҕо иккистээн ыйын диэн. Ону ыҥыраллар кэлин диэбиттэрэ. Диэбиттэрэ дьэ. Онон дьэ соһуччу үөрүү буолла дьэ. Наһаа үчүгэй. Чэ, онон үчүгэй дьону кытта өссө төгүл көрсөр олус үөрүүлээх. Инэ диэн тураммыт биһиги оонньуубутун саҕалыаҕыҥ. Сөп, дьэрэ кыһыл үрүҥ көмүс мэтээл төрдүс ыйытыга. Эһиги билигин Дьокуускай куоракка олороҕут. Бэйэҕит Чурапчыттан төрүттээх этиитти. Сөп. Дьокуускайга олохсуйбуккут төһө өр буолла? Мин оттон ыраатта. Олох ыраатта. Уонча сүүрбэччэ сыл. Отучча. Өссө диэ. Сөп. Аха, онтон Лена Михайловна? А мин буоллаҕына үөрэнэн бүтэ үөрэҕи бүтэрэн бараммын Нерюнгри куоракка ананаммын өр сылларга үлэлээбитим. Бэйэм идэбинэн буоллаҕына инженер-строительбын. 14 сыл Якутуглестрой комбинакка үлэлээн бараммын таможняға көспүтүм. Сөпчөрө. 29 сыл Нерюнгрига олорон бараммын 2013 сыллаахха көһөн кэлбитим. Эй, 2013 сыллаахха. Чэ, кытаатыҥ. Дьокуускай куоракка сыһыаннаах ыйытыы. Дьокуускай куоракка ким аатынан уулусса суоҕуй? Эрэ эппиэттэрбит Феликс Кон, Михаил Водопьянов, Иван Бабушкин, Борис Ельцин. Феликс Кон точно бар билэбин. Бабушкин эмиэ бар. Бабушкин эмиэ бар. Феликс Кон буоллаҕына областной балыыһа кэтэх уулуссата кэннигэр бар. Ивана Бабушкина Грецка бар. Бабушкина бар. Аха, Водопьянова буоллаҕына. Водопьянова эмиэ бар баалаахтахта. Водопьянова. Кини туохха сыһыаннаах буолла авиацияҕа иҥин. Сөп дьэ. Генерал-майор авиация дьэ, летчик, герой Советского Союза. Кини били туох били Чкаловта айын курдук перелетка айын курдук буолуохтаах. Ол иһин хадыр кини аатынан баара буолуо дии. Биһиэхэ ити кимнээх иһин ааттарынан бааллар дии. Чкаловтаах Аха, Чкалов аатынан бар, Быковскай. Быковскай бар, туох эмиэ бар дии. Марина Осипенко. Сөп, онон дьэрэ эһиги Оччотугар ханныка тохтоор гынныгытый? Ельцин диэхпит баҕарабыт даҕаны. Биһи оччоҕуна туохпут суох да. Эһи көмөҕүт суох. Эһи ааска бартын бараабыккыт. Онон эһиги халгыы оонньуубут. Ельцин дьиҥинэн хаха иһигэр кэлэ сылдьыбыта. Тааттаҕа ыһыахха сылдьыбыта эҥин. Сахалыы таҥас тикпиттэрэ. Собо бөҕөтө сиэбиттэ. Сөпчөрө, онон эһиги ханныкка тохтуугутуй? Ельцин диибит. Ельцин диигит. Г. Ылабыт чэ. Ельцин диэн эппиэти биһи ылыаххайыҥ. Уонна дьэр сөптөөх хоруйу көрүөххэйиҥ баһаалыста чэ. Дьокуускай куоракка Борис Ельцин Россия бастакы президенин аатынан уулусса суох диэтилэр. Көрүөххэйиҥ. Наһаа үчүгэй. Сөп. Чоттон кыраты билиһиннэрэр буоллахха эпипи курдук Кон Феликс Яковлевич диэн бу буоллаан оттон партийнай государственный деятель буолар. Биһиэхэ 1891 1895 сыллаах аһаҕарыгар ссылка кэлэһдьибит киһи буолар. Михаил Водопьянов диэн эмиэ хэпкэттигит генерал-майор авиации, летчик, Сөп уонна Советский Союз геройа. Оттон Иван Васильевич Бабушкин диэн бу эмиэ революционер этэ. Хаха иһэригэр Верхоянскайга 1904 1905 сыллардаахха кэлэ сылдьыбыт ссылкаҕа үтүрүллэн, ото кини революция кыттыылааҕа. Вот, онон дьэ кини аатынан билигин биһиэхэ 1973 сылтан уулусса бар Дьокуускай куоракка. Сөп, инньэ диэн туран үөрэ-көтө халгыы барабыт. Үрүҥ көмүс мэтээл бэһис бүтэһик ыйытыга. Маны эппиэттэтэххинэ үрүҥ көмүс мэтээл ылаҕыт. Кытаатыҥ. Чэрэ. Чугун сыбайба. Чугун сыбайба диэн хас сыл бииргэ олорбуттары этэллэрий? Үс, алта, 13, 20. Сүүрбэ серебряный батаҕа Биэс серебряный. Чугун, чугун сыбайба. Дьэрэ. 13 иин буолуох курдук Типа 13 сыппара. Мне кажется, алта. Да. Ари улаханнык хаҥары хэн көрөшү битистелерин курдук чэрэ. Мин санаабар алта. Мен санаар алта. Мен санаабар алта. Сөп оттон Лидия Петровна? Эн холобур Лена Михайловна тоҕо инде диэтиҥ? Мин отурдаата оҕолорбор чугун тугары хабайбаларгар атылаһыахтаахпын диэн баар этэ. Вот думаю, это было к шестой годовщине или какой? Ну, наверное, тугу цифралартан көрдөххө алтыс диэн баалаах. Оҕолор ол оҕолорун уонтан тахха сыл олорбут иин буолбатахтар. Уонтан тахха сыл олорбут буолбатахтар. Быйыл быйыл 10 сыллар буолар. Значит, алта буолуон син. Чонна алта эбит. Хайыбыты чоҕуна алта тохтуубут да? Тохтуубут. Аха туох Лидия Петровна сөбүлэһэҕин дуу? Сөбүлэһэбин, потому что маннык тиһэн аатым. Алта ыппара холобура маннык круглай иһин дааты уотахпыла биэсигин. Обычно ити круглай сүүрбэ биэсигин диэн киһи өйдөөн хаалар, а чугуун алта буолан киһиэхэ улаханнык киирбэт быһыылаах. Туох эрэ көстүрүүлэ көдьүүр быһыылаах этим маннык ылаҕыт туолбакка ылыахха диир. Ааха. Чэ чоҕуна алта диэххэ. Алта диир. Сөпчөрө чөтү биһиги эпиэти ылыаххайыҥ. Чугуун сыбаайба диэн бииргэ олорбут ыал алта сыл олорбут буоллахтарына этэллэр диэн буолла. Онон сөптөөх хоруйу көрүөҕүҥ. Молодецтар! Эҕэрдэ! Үрүҥ көмүс мэтээли ыллыгыт. Наһаа үчүгэй дьиэ. Чоттон үс диэн бу тирии сыбаайба. Хэп, онтон алта диэн эпиппи кудук чугун сыбаайба. Чахчы даҕаны алта сылга диэри оттон бөҕөргүүр буоллаҕа дии дьиэ кэргэн да, хайда чугун курдук кытаатын онтон халгы оттон олороллоро биллэр буоллаҕа дии. 13 диэн тоҕора ландыш. Аха, уонна сүүрбэ диэн фарфор. Фарфоровый. Аа, кырдьык фарфоровый. Онтон сүүрбэ биэс буолла даҕаны үрүҥ көмүс буолар, биэһэн буолла даҕаны кыһыл көмүс буолар. Булар оччойор олороллор диэн ханарыккым. Сеп, онон дьэ эҕэрдэ буолуохтун. Үрүҥ көмүс мэтээлгитинэн. Сеп. Чэрэ, уонна тайна диэн тура үөрэн-көтөн тураммыт кыһыл көмүс мэтээлгит биэрэбит. Баҕар эһиги биһиги финалистарбыт булан хаалыаххыт, онон дьэрэ ситиһиилэри баҕарабыт. Санатабыт эһиэхэ билигин бэйэҕит өйгүтүнэн, билиигитинэн эрэ киирсэҕит. интуицияҕытынан эбэтэр логикаҕытынан. Ото дьиҥэр кыһыл көмүс мэтээлгэ сүнньүнэн логика ыйытыылар уһук балааччылар. Олох билэр булахан эппитиин туох да уһук диэбит курдук. Это. Чэ, bunан чэ кыһыл көмүскэ бастакы ыйытыы. Саха муосчута Николай Белоусов. Ыһыах диэн уон тохсус үйэтээҕи үлэтэ ханнык түмэл экспоната буоларый? Британская дии. Себебдер бу эһиги көрөҕүт, эһиннигитигэр бу Николай Белоусов ыһыах диэн мааман муоһуттан, силии муоһуттан оҥорбут үлэтин көрөҕүт. Бу ханнык түмэл экспоната буоларый? Саха национальный художественный музейа, Эрмитаж, Токио национальный музейыгар турар, эбэтэр бу британский музей экспоната. Эрмитажка, по-моему, суох этэ. Бу аҕалааччыбыттара экспозицияны Британскай музейтан аҕалааччыбыттара. Били биһи выставкаҕа бара дьубуппутча. А Токиоҕа буоллаҕына мин эмиэ сылдьыбытым. 19 сыллаахха. Но маннык туох баарын өйдөөбөппүн. Онно буоллаана бу Баара бит улуу өйдөммүтэ буолла. Өссө өссө дальше манна эбэннэр улаатыннаран биэриэхтээхтэр этэ. Ким дальше оҥорор Британскай музей. Сеп, онон эһиги Аймактарыгар бааллара ол. Аха, сеп, онон өччүтүгэр эһи эпиэкит? Британскай. Британский музей. Севже доҕоттор, Николай Белоусов ыһыах диэн үлэтэ, 19 үйэтээҕи үлэтэ Британский музей экспоната диэтилэр. Сөптөөх эппиэти көрүөҕүн. Дьэ, олох Елена Михайловна Лидия Петровна эҕэрдэ. Ити бар дии, холобур, музейга сылдьаргыт игин сүрдээн көмөлөһөрдү. Сөп, оттон мин биир бэйэм эмиэ манна сыһыаннаах буоламмын өбүгэбинэн, өбүгэбинэн киэн туттабын диэххэ наада. Вот, чэрэ, инегин туран икки сыйтыга киириэххэйин. Өскүтэ Токиоҕа дьүүп буоллахадына, Москваҕа биллэн турар һырыттаххыт. Кыһыл болуоссакка. Онон дьэрэ Кремль башнятын сулуһа ханнык таастан оҥоһуллубутай? Александрит, Рубин, Турмалин, Гранат. Рубин. Рубиновые звезды Кремля. Рубин. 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 Бу эһи олох Кыһыл көмүс мэтээли олох чэпчэки бадык олох тайны баран нерэҕэ Оҕон уота. Билэр тохпут түөс Улаханнык бэлэмнэн биттер дуйахха диэри. Чэрэ, онон эһиги Рубин Рубин диибит. Рубин. Рубин буллаҕына Рубин көрүөх хайың. Наһаа үчүгэй. Кыргыттар олох маладьыастар. Чахчы даҕаны бу Кремльбит башнятын сулуһа Рубин тастан оҥоһуллубут сөп. Чэрэ уонуттан сып-сап курдук өчөтүгэр үһүс ыйытыыта киириэхэйиҥ. Кытаатыҥ, ситиилэ баҕарабыт. Киһи ханнык этин чааһа хааҥҥа наадыйбатый? Хаан эргииригэр диэн буолар булаайы ол битэр. Кулгаах эминньэҕэ, харах роговицата, тарбах ыырааҕа, мурун таныыта. Тарбах ыырааҕа диэн. Ыырааҕа диэн бу мантата буолар буолла. Тарбаҕын кырдары. Көрдөрүҥ үчүгэйдик. Мантата утахта. Бу бу диэн. Бир хаан баар Мурун таныыта. Харах роговицата буолута. Кулгаах эминньэҕэ хааннаах. Так, роговица. Харах роговицата буолута. Тере? Харах. Харах роговицата. Сөп, ото тарбах ырааҕа. Туохтар баллар был капилляр. Ото харахха хаан суохта. Бар гынан баран харах араһаны туохтартан турар буоллаайы. Орун танытыар. Қарашып Кулгаах Хаңын арыйбат дьылата кровоснабжение таһуох буоллаайы. Харах Чону не диэтэххэ харах Роговица. Кулгаах минньэҕэ. Ханта хачта уоха. Туохтатахха. Шүтүгүбүтэ баран үттэтэххэ хантахха бан этэ. Кулгаах тэстэриитигэр да. Сөпчө. Онон Чэрэ. Харах тибит кулгаах тибит. Чэйсэ биирдэ толкуйдуургутугар бириэмэтэ биэриэххэ. Бүтэһик кумах түһүөр диэри толкуйдаан. Онтон холобура маннык анаан көрдөхө кулгаах эминньэҕэ да һыртаҕына сылдьан эппилабыт да кини тохто буолбат Тохто буолбат. Ата харах буллана Муннун эмиэ оннук уже былыр кадржниктар муннуларын үттүлэр онду тохто буолбаттар бит. Оннук эмиэ өйдүөххэ Тарбах ырааҕа конечно ыарыылаах буолуо. Тарбах ырааҕа тохто таххан буолуо диэбинэ. Конечно таххар. Кулгаха минньаан адыйбын син. Үттэ таххана Конечно, хаан баар гынан баран Ото манык туох сен ыйытыыбытын манык бириэхэн өчүтүөр киһи ханнык этин чааһыгар хаан эргиирэ тиийбэтий диэххэ былаада эбитэр. Чэ бүттэ. Эһиги туох сенге сиэрэ? Таллах да битте бар. Чэрэ, баһаалыста. Бириэмэ бүттэ. Чэ харах диэххэ. Чэ харах диэххэ. Харах. Харах роговицатыгар хаан эргиирэ тиийбэт. Чэ, көрүөххэйин доҕоттор. Мен анаабар дьэ көрөөччүлэр күлэ олороллоро буолуо. Чэ, хайда баарынан баһаалыста, көрдөрүҥ. Ини үөрэн итини сыһа эппитим буоллар хэп үлэбэр миин мөҕүөтүлэр. Да? Мин мөлтөхтүк көрөр оҕолор оскуолалар үлэлиибин. Эй, ровно дие. Чона хата этэҥҥэ аастыгыт. Биһи бастаан харазы харах диэбиппит гынан Харах роговицатыгар, харах роговицата кислороду быһа ылар халгынтан. Эптэ онон кини бу атын туохта хааҥҥын аадыйбат. Харах роговицата өйдөөн кэбиһин. Наһан тириини иитибатта дии. Сөп Чоҥна төрдүс иитигэ киириэхэйиҥ. Баһаалыста. Адольф Гитлер Бастакы нүөмэрдээх өстөөҕүнэн кими ааттаабытай? Враг номер один диэн. Георгий Жуков, Юрий Левитан, Николай. Бурденко, Андрей Костиков. Левитан быһылаах этэ. Левитан буолуохтаах. Левитаны өлөттөрү гин хатаабыттара быһылаах. Да. А фашистскай Германия үспүйүөннэрин ытаннар. Левитан Но хата табыллыбатахтара. Левитан. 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 Юрий Левитан диэн биһиэхэ кимий? Диктор. Диктор. Ото бу Биллилээх. ким кимнээх бу Андрей Костиков, Николай Бурденко диэн? Жуков оттон маршал Победы. Николай бар кинини киһи бастакы өлөрүөн хөп буотахтар. Оттон маршалдар элбэх буолахтар дии. Жуков бастакы Левитан Сталинград, по-моему. Левитаны өссө Москваттан туохха ханна Свердловскайтан Куйбышевка кэпсиир этэ дии. Били көспүттэрэ дьэ бары Сталин барыах буолуман барбатаҕа, по-моему. Итлер булан. Оттон Николай Бурденко диэн аатырбыт нейрохирург. Хирург. Антон Костиков диэн. Андрей Костиков диэн оттон бу ученый техниканы оҥорууга эмиэ ааттаах уоллаах. Ту бар танкаларбытын сэрии сэбиргэлин оҥорор. Сөп, онон эһэн аатыр. Левитан. Син бир Левитан. Син бир Левитан. Левитан кини туох куолаһынан биллэрэн дьон ханаатын көтөҕөр. Сөп, онон биһиги Юрий Левитан диэн ылыаххайын уонна көрүөххэйин баһаалыста. Сөптөөх эппиэти. Чахчы Юрий Левитан диэн биһиги билэбит. Эпиппи курдук ити аатырбыт Хэбиэскэ Союһу барытын оттон дьотун хэргэтин олох дойдуларын туһугар оттон тыыннарын толук ууран сэриигэ баралларын гардия ыҥырбыт аатырбыт диктор буолар. Сөп. Оттон кинини Гитлер өлөттөрөөрү 200 тыһыынча марка Аха, ким өлөрбүккэ диэн. Эп, да инне диэн этэн турар. Буот, уонна та тиһэпкэ тиги Свердловскайтан хаҥарар игин диэн кистээннэр, күрэтэннэр онно дьэллэр. Чэчи курдук наһаа интэриэһинэй, үчүгэй баҕайы историяны бэккэ диэн билэр эбиккит. Уонна дьэ билигин бүтэһик ыйытыыбыт. Маны кыайдаххытына, Өссө кэлэбит. эһиэхэ оттон кыһыл көмүс мэтээли биэрэбит. Сөп да. Чэрэ, кытаатыҥ. Так, Удакан диэн сис хайа ханна сытарый? Сэбэптэрэ Питербит Саха сирэ, Монголия, Бурятия, Тыва. Саха сиригэр уох баалаах Удакан. Монголия миһинчибытым. 2010 сыллаахха кинилэргэ Удакан диэн сис хайа суох. Тываҕа эмиэ суох. Тыва Монголия бысаһыталлар. Тыва, скорее всего, Алтай туга. Бурятия уонна Саха сирэ. Бурятияҕа Удакан диэн суох. Саха сиригэр бар. Саха сиригэр Өлүөхүмэ икки Иркутскай область Булуктаах. Сөп. Хэпкеттим тут. Билбэтим. Короче, мен оҕом Иркутскай областка үлэлиһи дьыбыта. Вахтовый методына. Аха, онно хаддере инник били Удакан иҥин эппэтэ Ху эппэтэ просто били кыыс оҕо ыраах пайды үлі баран хааллаҕа дии. Үөрэ бүтэрэн баран. Ону били картаны көрөр этим. Маннык туох Иркутскай областка били ханнык эрэ хаха оҕо түһүппүтэ дии ол бириэмэҕэ ровно кин онно үлэлиир этэ. Только атын сиргэ. Ол чэнник хайаабытым. Көрбүтүн да. Көрбүтүм. Кини эмиэ тайхаа үлэлээбитэ. Мин оҕом ити Восточная Сибирь, Тихий океан, НИФ курубатын. Сөп, онон эһиги пиккит? Саха сирэ. Саха сирэ. Лин Михайловна сөбүлэһэҕин? Сөбүлэһэбин. Да? Сөп, ылыахтайын хоруйу уонна дьэ сөптөөх эппиэти көрүөххүн баҕалыстар. Удакан диэн сис хайа ханна баарый? Кадир Иркутскай уонна Көрбүт буоллахпына. Тиба! Тиба! Ура! Эҕэрдэ! Кыһыл көмүс медали ыллыгыт, өркөн ыйаатын ыллыгыт. Эҕэрдэ саамай сөп. Бу Удакан сис хайа 200 километр уһуннаах Забайкальскай кыраайга хоту өттүгэр уонна Саха сиригэр ити көппүтүн курдук Өлүөхүмэҕэ сытар Удакан диэн сис хайа. Наһаа үчүгэй. Эҕэрдэ! Онон үс үрэхпиттэн эҕэрлээн тураммын чэһиэхэ кыһыл көмүс мэтээли дьэрэ олох түөскүтүгэр үөрэн-көтөн туран кэтэрдэрбин көҥүллээҥ. Сөп дьэрэ. Өссө төгүл Лена Посельская. Дьэрэ. Оло манна оло барабан тыаһа бөҕөттөө булуохтаах дьэрэ. Вот. Уонна Лидия Филиппова. Олох маладьыастар. Дьэрэ, эҕэрдэ уонна эһиэхэ бүгүн дьэрэ ким наһаа ыллыырын сөбүлүүрүй, хайаҕыт ыллыырын? Лена. Онно манна дьааччаҕын. Онон бүгүн бу саха сиригэр ырыа күнүнэн хибээстээн эһиэхэ бу айар кинигэ кыһатыттан саха ырыатын антологиятын бастакы туом билэхтиибит. Иккиһин бэйэм булунарым булу халгыы диэбит курдук. Онтон Лидия Петровнаҕа була дьайыаха бу саха ыалын бастакы бастыҥ кинигэтэ диэн наһаа үчүгэй энциклопедия. Туох бар сиэр туом манна барда бар. Вот как раз Наһаа үчүгэй. Онон чэ үөрэн-көтөн туран эһигини атаарабыт. Онуттан эһиэхэ инникитин даҕаны бүдүктэ дүсүһлэри баҕарабыт. Эһиги финалга кэлэҕит. Сөп да, онон дьэ өссө төгүл Лена Посельская уонна Лидия Филиппова. Доҕотторго бары үөрбүтэр аймактаргыт, оҕолоргут, сиэннэргит, онон барытыгар маннык эҕэрдэтэ ыытыҥ. Сэ дьылын эһигини атаарабыт, эсэ төлөпүөннүөхпүт. Оччотугар эһиги финалга кытта кэлэҕит. Сөп да? Сөп дьэрэ бары үтүөнү кытта. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин дьэрэ кылгас рекламаҕа тохтобул кэннэ, билигин биһиги эмиэ көрсүһүөхпүт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрө олороҕут. Көрбүкү курдук биһиги бүгүн оонньуубут кыттыылаахтара кыайдылар кыһыл көмүс мэтээли ылан үөрэн-көтөн бардылар. Кинилэр киэҥ билиилэринэн дьэ бүгүн биһигини сөхтөрдүлэр. Сөп оттон билигин болҕойобут күндү көрөөччүлэр. Мин эһиэхэ дьэ иһитинэриилээхпин. Ол курдук, билигин биһиэхэ иккис оонньооччулар, үһүс оонньооччулар киирбэттэр, суохтар кинилэр. Тоҕо диэтэргэр, кэлэр бээтинсэҕэ, ол эбэтэр ыам ыйын 28 күнүгэр киэһэ 7 час 15 мүнүүтэттэн Өркөн өй финала буолар. Онуттан ол кэннэ биһиги бу телевизионный сезоммут да түмүктэнэр. Онуттан билигин бу холобур балаһыанньабыт даҕаны бу хамсык кэмэ буолан игин биһиги биэриибитин оттон бүтэриэхпитин баҕарабыт. Сөп онуттан ханатар буоллахха бу дьиҥэр икки сыл курдук бу пандемиянан сибээстээн дьэ оонньуубут тардылынна. Ону ол да буоллар биһиги тон бу кэлэр бээтинсэҕэ хайаан даҕаны кыайыылаахтары билиэхпит. Ол курдук биһиэхэ оонньуубут былаһын тухары уопсайа түөрт финалистар баар буолулар. Онуттан билигин билигин аҕай эһиги ити Лена Посельская уонна Лидия Филиппованы кытта билсистигит. Сөп онуттан биһиги өссө эһиэхэ ханатыахпытын баҕарабыт. Бу иннинээҕи биһиги финалистарбытын. Ол курдук дьэрэ бастакы кыайыылаахтарбыт Прокопий Дмитриевич Батюшкин, Дьокуускайдааҕы 33 нүөмэрдээх орто оскуола историяҕа уонна обществознанияҕа учуутала, 2017 сыллааҕы сыл бастыҥ учуутала, өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэх кыайыылааҕа. Сөп уонна кини доҕоро Абрамов Александр Михайлович Дьокуускайдааҕы кадетскай интернат-оскуола историяҕа уонна обществознанияҕа учуутала. Онон дьэрэ билигин санатыаххайыҥ, кинилэр хайдах кыһыл көмүс мэтээлгэ оонньообуттарын өссө төгүл көрөн аһарыаҕыҥ. Кыһыл көмүс мэтээл бастакы ыйытыыта. Спортка төһө үчүгэйгитий? Дэн. Дьэ үчүгэй. Великобритания куоратынан ааттаммыт спорт көрүҥүн ааттааҥ. Гандбол, биатлон, бадминтон, регби. Так, гандбол диэн, хендбол диэн, ручной мяч диэн, куорат аата буолбатах. Так, бәрі бадминтон диэн, биатлон, регби. Регби метод диэн, регбини ханна тахтуура Шотландия дуду, Ирландия дуду. Ханна түрэ үөскээбит дуо? Регби де. Бадминтон эбэтэр регби өттүбүт. Бадминтон де. Эбэтэр регби. Ханныгар куорат аатын хагалын тыллаахпатахта. Бирмингем индекут. Веллитон инигуту. Куорат? Де, он динен де. Тон, тон, тон. Биатлон ден холор кынаман тохти. Биатлон ден, биден икки ден. Триатлон ине барут холобура. Бадминтон чоно бадминтон де. Бадминтон. Ох, ардас куорат атын ата-атынан жерде. Ох, ата-атынан жер. Э, де. Чоны мен бір Либо-либо. Либо-либо. Четвере хе ханнык иңнәрген тохтаныр оҕотой? Бадминтон деген. Регби де. Регби де Великобритания бит дигән бит. Англия ден бодақ пакетиктан. Регби. Регби болан Рим чемпионат мира болдыр регбига. Великобритания ден өйдең. Великобритания де. Так, ханна олуппаны регби футбол да хататыр. Так. Мен көдөпнө Андрей Андреевич билен урар быһылаах. Да. Биир көмөҕөтүн баар ылыахатын сөп. Лыка. Ылыхха. Ылабыт. Ылагат. Бүтэһик көмөҕөтүн ылагат. Ылыхха. Сэрэ, мен сепкеттим да сыйайтым да Андрей Андреевич хайдар мен көтөппен билен урар курдук күнэ. Олин эти а Эти туох диэн, билигин чемпионат буолтур. Регби кини. Ол буллаҕына хаамы күүстээх оонньооччулар холобура Ирландия, Шотландия, ити английский, Англияны балар гына олор. Онон була миһан аар буллаҕына регби буолуохтаах. Регби, ол регби диэн оонньуу аата буоллаҕа диэн. Онтон ити гандбол, биатлон, бадминтон буоллаҕына ити туох составной оҕустар. Производный идея. Так. Сахадар Реховый вопрос Рехов бити Рехов. Регби диэбит. Бүтэһик көмөҕөтүн туһанныгыт. Чонон эһиги Андрей Андреевич ылаҕыт ту эбэтэр Андрей Андреевичка туттарабыт. Эппиэтин. Сен не диэх? Регби диэх. А? Регби диэх. Регби диигит эбэтэр эсэ дьэреттен Бадминтон Кудан көрө бадминтон де. Эми бадминтон, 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 регби. Бадминтон, Че бадминтон диэх. Первая версия. Первая версия. Чемпионат мира болтар. Декамаран аны тохтан регби ден. Биреме ахын эрэ түргэн хосы кэтэх Че бадминтон. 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 Сепче септе каппети баһалыста. Көрүөххэ. Тоҕо Сөп кыһыл көмүс мэтээл икки сыйтытыгар киириэххэ, онон болҕомтобут экраҥҥа. Сөп дьэрэ манна биһиэхэ бу кэрэ дьахтар кимий? Бу хааскыны көрбүккүт? Дьэрэ бу кэрэ дьахтар кимий? Суоһалдьыма толбонноох, алыһардаах удаҕан, оруос баай кыыһа, Күөх Кэтириинэ. Күөх Кэтириинэ диэн били Манчаары Баһылай. Дьэрэ. Ойоҕо дии. Алыһардаах удаҕан буоллаҕына орто бүлүүттэн сылдьар. Эбээйи улаата дуу. Суолдьума толбонноох так так так. Суолдьума толбонноох диэ. Бу урус кыабыта буут. Көрбөххүн таҥаһын таҥаһын сабын хаддаттаах ордук. Александр Михайлович соһуйбуту чөбөтүк көрө олорор. Туох дьиҥнээх Туох кэрэ дьахтара диэтэ быһыылаах үрдээн кэрэхсии көрө олорор. Дьэрэ. Көрүн доҕоттор, бу олох хаһыс үйэтээҕи хаартыска булуй, биллэн турар революция иннинээҕи уонна хайдах курдук таҥас-сап үчүгэйэ көрүҥ эрэ. Он тохсус үйэ бүтүүтэ бүтэр бэһис үйэ хаҕалыыта буллаабыт холобура. Кини кини крещеный декорю. Оннук ба. Ола тудаҕан буолбатах буолла. Оннук эбит. Атта. Роз байгы. Роз байгы буолан тахарча. Ити. Ден эппитиң бити ол нер эппитиң барыта. Оттон Хөп түбэһэр буолла. Суолдьума толбонноох путин ким этэй? Ону өйдөөппүн аны. Суолдьума толбонноох оттон Дэһистэн билэбин гаммаран дьэ бу. Эмиэ Бүлүү бөлөх диэки, Сунтаар диэки номох буолбут дьахтар бу. Эй, Мен удаган оҕусту. Арыйдана оттон хомолтолоох оҕус дьылҕалаах. Дьэ бу мин көрдөхпүнэ кырдьык баай киһи кыыһын олаҕана эһэдэх оҕус хаартыскаҕа түһэтэрбит буолунап. Туох баар таҥаһын барытын кытаттаран туран Мен мен хана мен Рос бая кыһа дьаһан. Ата күөх Катерина хайдаҕай? Күөх Катерина көрбүккүт тэһиги? Күөх Катеринаттан били манчаары илдьэ баран туохха хире туохха үтээҥҥэ олорбуттар этэ үтээҥҥэ буолду хир анныгар били хастаннар тутан олорбут iji. Уох манчаарың кэнниттэн ол баар буолбутун да иһин ол холобур онно күөх Катеринан кыдьахтаах бу кэрэ хэбэрэлээх эдэр кыыс турар курдукпуна. Сөп дьэрэ ото алыһардаах удаҕан диэн хайдаҕай? Алыһардаах удаҕан туһунан ото били эмиэ үрдээх биллэр удаҕан Бүлүү диэки этэ эҥээргим этэ орто Бүлүүнэн иэн үрдээн эмиэ арба даҕаны үрдээх эмиэ прогрессивный оҕус киһи диэн аахпытым мин. Манна бу Дьокуускайын өссө арба даҕаны губернаторга эн пөрүөннэн дьупулаары Чаһыбыт. Э. Чаһыбыт, чаһыбытын дьэ. Туруордубут билиин дьэ. Мудағаттар ден крещеный да булан Булан па. Булан болла. Губернаторы кэлэһэ булан, онно хацка түһүн сөп була. Оннук была хайдат. Оннук була. Дьокуускайга кэлэһэ курдук дибин. Туоххар маннык осынан биллэр ки. Это уһаҕана хацка бар булла. Бар бар бу революция не орло. Оччайти бу була. Очону Бу бу дем болду да. Бу була. Алыһардаах удаҕан дим. Б алыһардаах удаҕан. Теп бу дихта. Алыһардаах удаҕан. Инде дих. Сөп алыахайын алыстаан эридиэтин быһылаах. Эһиги ханаағытыгар Молодец. Алыһардаах удаҕан хаарыска диэки биллэр хаарыска Анна Павлова диэн аатынан биллэр. Кини сөп оны тайбыкытыар эҕэрдэ. Чэ молодецтар. Салгыы үһүс ыйытыыта киирэбит де. Бу ааттаммыттартан ким Нобель бириэмийэтин ылбатаҕай? Бүгүн биһи Нобель туһунан элбэх ыйтан эрэбит. Альберт Эйнштейн, Теодор Рузвельт, Дмитрий Менделеев, Михаил Горбачев. Горбачев ылбыты бут. Ылан, Нобелевская премия мира. Рузвельт начало 20 века дьэ. Конец 19-го, начало 20-го. Айнаҕына быты. Ох, нугас анах яды. Эмиэтник оһаны миир ден оҕону. Буря тохтуду. Тәрбәратын Эйнштейн Менделеев бута да. Ну, периодическое. Вот көспүт дьоно балар да тигинигдер. Вот вот. Эво бир немец бар да. Күнәр Эйнштейн ылбыта. Эйнштейн ылбыта. Рузвельт туча Менделеев да. О, подсказка. Доктора. Бар олары. Бәрі доктора. Имешкала. Теодор Рузвельт, президент США, де. Или Тугана. Начало 20 века, де. Дмитрий Менделеев. Подожди. Менделеев ылбатах буллады. Нобелевский премия кэлин арылыннады. Де? Кинерден улдады. Тугу таблицаты. Третья четверть 19 века была. Нобелевская премия конец... 19, да? Да, четвертая четверть 19 века. А, не тяхать. А, он такой... Че Менделеев был? Менделеев. Менделеева. Он... Эпекит. Дмитрий Менделеев. Менделеев. Биһи кыттаачыларбыт Дмитрий Менделеев дииллэр. Сөптөөх эппиппит. Баһалыста. Альберт Эйнштейн 1921 сыллаахха физика салаатыгар премия лауреата буолбута. Альберт Эйнштейн Америка президенэ Теодор Рузвельт кини Пасмурскай договор баттанаргар оруолун иһин 1906 сыллаахха премия ылбыта. СССР президенэ Михаил Горбачев аан дойду үрдүнэн эйэлээх сыһыан олохтоноругар сүҥкэн оруолун иһин 1990 сыллаах лауреат буолбута. Оттон Дмитрий Менделеев хомойуох иһин бириэмийэ лауреата кыайан буолбатаҕа. Тоҕо диэтэр, бириэмийэ 1901 сыллаахха төрүттэммитэ, Менделеев таблицата 1969 сыллаахха айыллыбыта. Онон дьэ маладьыастар, сөпкө ааҕан таһаардыгыт. Сөп Салгыы болҕойобут. Билин эмиэ төрдүс ыйытыыга киирэбит. Дорога гигантов диэн айылҕа дьикти көстүүтэ ханна баарый? Дьэрэ, эһэн аатыр бу айылҕа дьикти көстүүтэ ханна баарый? Африкаҕа, Бразилияҕа, Австралияҕа, Ирландияҕа. Дьэрэ, ландшабы көрүөххэ. Мен билэҕин дуусунан, холу билбэппин. Мен эми билбэппин. Ландшабын көрдөхүнэ муора бар бу, үрүстү. Муора, байҕал. Айларда энди. Австралия барнаат. Янаат. Сири уода. Негинде. Австралия жуппа кегинде. Бәрі доғар. Я токуйдан көрө хаска. Дьикти көстүүдэ көрүҥ хайдары. Сири хайдан дия. Маннык дия. Туох бу Туох бу кирилиэс курдук дьэ бу очуостар бааллар. Сэпчэрэ. Так, доктор. Эһэн Дорога гигантов те холобур. Короче, тас эти. Тас. Таста хайалаах ир Бах билгина кынан баран. Африка кая аяк. Бар булган кынан баран. Атласский горы бар, Килиманджаро, Килиманджаро онну басыбат. Австралия ме хайа барын үдәпин, аяк бул. Ана кайда ох курдуга дигина. Эбетер Бразилия, эбетер Ирландия. Егинде. Бересковой Ирландия болот, да? Ирландия болот, скорее. Ирландия. Бурио били тугу Бурио, Бурио. Ирландия, Ирландия, Хайла Хаддара марыңны дөттө. Маха ото ха. Анны би. Ирландия. Сэр эппекит? Ирландия. Ирландия. Г. Ирландия. Сөбдьэрэ дороги гигантов диэн айылҕа дьикти көстүүтэ ханна баар этэ диэҥҥэ биһиги учууталларбыт Ирландия дииллэр доҕоттор. Эһэ санаатыр хайдаҕый? Болҕомтобут экраҥҥа. Яра. Бэһис ыйытыы, бүтэһик ыйытыы. 600 сыл тухары Англия, Великобритания официальнай тыла ханнык тыл этэй? Бәрі. Латынь, француз, немец, Англия тыла. Так. Кимнааҕый да били? Билдинас ким этэй? Битва при Гастингсе. Французтар да. Вильгельм завоеватель. Нормандская да. Нормандская да. Алты жүз тохтары, алты үйін болана, алты битва, битва при Гастингсе, 1066 год деп. Улат 11 үйе. 11-тен бараллар, онна қана дейелдер. 600 сылда. Улата тыгынча үсті. Тыгынча, тыгынча, 600. Бля, били Крумбил, Крумбил ин. 600 эти. 600 сыл эптахай. Ото тыгынча 666 болду. Болу Крумбил. Чона, ким диди? Француз дейт. Французский Француз. Вильгельм завоеватель. Битва при Гастингсе. Француз же. Нормандское завоевание Великобритании. Э, Англии. Ачытыгыр эпекит? Француз. Французская. Французская. Француз. Сөп, онон буллаҕына бу мээнэ чэпчэки ыйытыы буолбатах этэ. Дьиҥэр инник киһи ылбычча эппиэттээбэт. Онуттан 600 сыл тухары Англия официальный тыла ханнык тыл этэй? Латынь, француз, немец, Англия. Биһиги ыксатаммыт даҕаны уонна бэйэлэрэ даҕаны хадары эппиэтигэр кэлбиттэрэ быһалааҕар аһата дии эрэхтээх оҕустук онон билбэтим чэ кинилэр француз диэбиттэрэ тоҕо эрэ эп онотон сөптөөх эппиэти баһалыста компьютербит көрдөр. Тыһыынча алта сыллаахха Англия ыраахтааҕытынан Вильгельм диэн Нормандия герцога буолбута, онтон саҕалаан 600 сыл устата Англия официальнай тылынан французскай тыл буолбута. Эҕэрдэ доҕоттор! Прокопий Александр! Эҕэрдэ! Биһи учууталларбыт дэлэҕэ даҕаны, мээнэҕэ сыл бастыҥ учуутала диэн күрэххэ кыайбатахтар эбиттэр доҕоттор. Онуттан эһиэхэ саас көрсүөххэ диэри диибит полуфиналга. Биһиги бастакы кыайыылаахтар, бүтэркэ кыайыылаахтар Эсэ Төгүл, Прокопий Батюшкин уонна Александр Абрахов. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги бастакы кыайыылаахтарбытын көрдүгүт, аны билигин иккис кыайыылаахтарбытын. Ол курдук кинилэр Саха Республикатын баһаары утары охсуһар судаарыстыбаннай сулууспа үлэһиттэрэ, инспектордара Агаев Леонид Васильевич уонна Быкалыров Михаил Алексеевич. Көрүөххэйин ол түгэни. Кыһыл көмүс бастакы ыйытыга баһаалыста. Маныгас кэлиэн кимнээҕи ааттыыллары эһэн аатыгар сүппүт норуоту ааттыыллар дуу, уруһуй истиилин ааттыыллар дуу, индиэстэр хаччыларын ааттыыллар дуу, Монако олохтоохторун ааттыыллар дуу. Монегаски. Так. Монегаски диэн буолла дии, нууччалыыта. Уруһуй стиль. Уруһуй стиль буолбатах. Сүппүт народ. Биир эрэ көмөбүт хааллыбат биһиэхэ туран. Биир биир көмө хаалла, доҕотторгут көмөлөрө. Тамяна бар сүппүт народ буолла. Хаһан да Монегаск истибэтэҕим. Ол иһин сүппүт народ буолан сөптө. Индеецтэр харчы. Ол аата индеецтэр хаччылара диэн да, валюта диэн да. Индеец хаччылара. Или уруһуй буолбатах. Индеецтэр хаччылара. Ол индеецтэр хаччылара да Оннук була. Кинилэр туох Монако. Монаколары Монак Мон Моник Эй! Жители Монако. Туох буолар? Моникианцы диэн Монакалар Монаканцы диэн кимнэрэ диэн атыннык ааттааччылар. Ох, ох. Үчүгэй толкуйдаан дьэрэ. Монегаски. Монегаски диэн кимнээҕи ааттанар? Монако, Монако, Монако диэн мин охтобун хап. Сөптөрө эһиэппиэккит. Монегаски бар. Монаканецтар иннен ботах тахылы бар монакалар. Ох, не диэбэттэрэ. Да. Монаканецтар. Чэрэ? Государство. Да. Эһиэппиэккит. Ото мин варианым Г. Монако олохтоохторо. Монако олохтоохторо. Сөп. Аты хэбилэһэҕин дуо Леонид? Кэм олобут эбэтэр кэлин туттубут. Кэмин Мана. Тэма хаддара мин бир бэм эпеппер эрэле боппун алара. Михаил Гаттан. Чэрэ эһэпиэкит Г. Монако олохтоохтор. Монако олохтоохторо. Ылабыт эпиэти. Таһыстахпына бир серебро бар. Оннук. Севдер, онон биһиги ылабыт септөөх эпиэти Монако олохтоохторо диэтилэр. Чэрэ, баһаалыста. Компьютербит эһэн ааҕытыгар Моногаски диэн. Монако княжествотын төрүт олохтоохторо маннаттан 7000 кэриҥэ киһи олорор. Онон это Монегаски диэн ааттыыллар. Дьикти да? Олус үчүгэй. Чэрэ иккис ыйытыыга. Саха сиригэр сыһыаннаах Бүлүүттэн төрүттээх Иван Лаврентьевич Кондаков тугу айбытай? Синтетическэй каучук, арболитовай бетон, эластичный бинт, механический термометр. Так. Механический термометр буотах, эластичный бинт буотах, арболитовый бетон. Ох. Бетон хатах арболитовый на Иван Лаврентьевич. Это синтетический каучук диэн. Антук диэн говорим. Минили бу то бетон на на бетон бу. Арболитовый бетон диэн хайдах бу? Дьиэлэр баалар да арболитовый дама. Туохтар дьонно Ол болон сөп. Каучук диэн О, мин бу истэн аһарбытым ээ. Хаһыы нарханнара. Тугу? Каучук синтетический. Сөптөрө эһикки тугум буолла. Там мин бу А дейбин. Бастакы вариант. Аща эпиди ылабыт да, Михаил? Талых. Талыхка. Леонид. Талыхка. Сөптөрө эһиги синтетический каучугу Бүлүүттэн төрүттээх Иван Лаврентьевич Кондаков айбыта диигит. Эппиэккитин ыллыбыт. Биһиги компьютербит баһаас сөптөөх эппиэти көрдөр. Дьэ, молодецтар, доҕоттор, дьэ. Үһүс ыйытыыбыт дьэрэ. 1881 сыллаахха Вена опернай театрыгар буолбут баһаартан сылтаан туох баар буолбутай? Баһаарынай массыына, донор хаанын тутар киин, суһал көмө киинэ, опера ырыаһыттарын профсоюһа. Дьэ, хайдар эмиэ ис хоһоонун эһиэхэ хеп түбэһэр курдук ти. Улахан улахан баһаар буолбут 1881 сылаахха Венатааҕы улахан опернай театр умайбыт. Дьэ мантан сылтаанна дьэ тугу баар оҥорбуттар Профсоюз отпадает. Баһаарный массыына отпадает. Донор отпадает. Суһал көмө киинэ 0,3 была де. Суһал көмө диэн. Или туох диэн. 0,1 диэн. Суһал көмө диэн хайдах? Киинэ диэн центр поддержки диэн. Суһал көмө диэн скорая помощь диэн. Да, вот он. Сахалыыта суһал көмө диэн скорая помощь нууччалыыта булар Скорая помощь. О. Массыына эрдэ, э? Баһаарына массыына эрдэ. Донор. Донор. Именно онтон сылтаан донор диэн арый туох оҕус буолуо дии. Венаҕа, Европа, конец. Суол кэмэ киинэ ол эрдэ буолуодалар. Именно 03 диэн. Бар буолун сөп Именно онно бар буолбут Венаҕа или аан дойдуга босынан. Онтон бар буолбут. Ол суол кэмэ киинэ бир. Онтон дьэ тарҕанар. Так, оттон Эһэпиэккит мин суол көмө диэҥҥэ тохтугунар иһэр киинэ. Доҕотторгут көмөлөрөн аҕат. Чэрэ. Мин суһал көмөҕө диэн холобур Та ылыха доҕотторбут. Доҕотторгутун көмөлөрөн. Бүтэһик көмөҕүтүн туһанаҕыт. Чэрэ доҕотторбут баһаалыста микрофону ылабыт, эрэнэммит уонна дьэчүө баатык эппиэттээн. Эһи санааҕытча ханнык эппиэккэ сытарый? Точно эппиэп билбэппит гынан баран сөбүлэһэн бараммыт В Суһал көмө киинэ баар буолута буолуо дии саныыбыт. Суһал көмө киинэ диигит. Сөпчө бүтэһик көмөҕүтүн туһанныгыт. Бүттэ, эһи көмөҕүт бүттэ. Сөпчө эрэ. Ол буолар. Суһал көмө киинэ ол кэнниттэн. Кинилэр санаалара эмиэ эһи санаатын кытта сөп түбэстэ да? Бэһэлэ. Оттон баҕар биһиэнэ сөп түбэстэ. Да. Сөп, онон эһиги эппиэккит суһал көмө киинэ диэтигит. Ыллыбыт Чэ. Үһүс. Чээрэ күндү көрөөччүлэрбит болҕойобут, компьютербыт сөпкө, сөптөөх эппиэти баһаалыста таһаараргар. Дьэп, дьэп. Ол кэмэ киинэ дьэ бу опера театра умайбытыттан сылтан үөскээбит эбит. Биллэхпит дии. Чэрэ, Билигин төрдүс ыйытыы. Эмиэ история сыһыаннаах. Кытаатыҥ эрэ дьэрэ Россия историятын төһө билэр эбиккитий? Дьэрэ Русь сүрэхтэниитэ хайа өрүскэ буолбутай? Дон, Волга, Крещение Руси идеи. Днепр, Дунай. Днепр. Дунай буолбатах, Дунай алахатын иһиргэ турар. Киев, Киев. О, Днепр була. Киев, Днепр. Дэнмин. Дон. Неме Днепр дяны. Сөбдері эһиге пеккит. Мин больше бу Днепр ден, Киевка. Крещение Руси. Хасыллаҕа. Мен Днепр дяны. Чэрэ Русь сүрэхтэниитэ хайа өрүскэ буолбутай? Днепр. Днепр. Эпиэкини ылабыт. Эһиэ көмөҕөт суох быһырыыга. Ата. Ылап. Көмөбүт суох. Ылабыт. Днепр диэн то. Днепр диэн то Днепр была дии. Киев. Днепр. Ыллыбыт биһиги эпиэти. Чэрэ онон баһаалыста сөптөөх эпиэти көрүү хайыҥ. Үчүгэй. Кыһыл көмүс бүтэһик ыйытыга. Эһиэхэ көмөҕүт суох. Дьэ маны Петя дахна доҕоттор. Саас көрсөбүт ээ. Полуфиналга. Сөп. Онон дьэ эһиэхэ эмиэ ситиһиилэри баҕарабыт. Дьэрэ, тэллэйи үөрэтэр наука туох диэн ааттанарый? Этология, акарология, микология, мирмикология. В. Микология. Этология. Эһи тоҕо инник наһаа туох баайтык эттигити? Эрэх турах баайтык. Онтон биология иһин үөрэнэр этибит. Биология биология буолар туха. Ата бу холобур акарология диэн тоҕо талбан кэгит. Эбэтэр Мирмикология. Туох те? Биллэр хос наука буллаҕа. Этология диэн тугу өттө? Этология аты истиэтам холобура. Акарология диэн истиэтам. Ото дьиҥэр эһи истибэтэххитин аанньа бу барыта бар туохтар э наукалар. Атын Мико. Микос. Микос диэн да. Микология. Та мин микология диэн Того диэн Хаалбыт Тэллэй. Чэр эһэпиэкки да чоны. Микология. В микология. В микология. Микология диэни биһиги ыллыбыт. Уонна дьэрэ компьютербит баһаалыста сөптөөх эппиэти көрдөр. Дьэрэ биһиги ыалдьыттарбыт дьэрэ үрүҥ кыһыл көмүс мэтээли ылаллар эбит туһуга бүттү. Дьэ билигин. Дьэ буолтар, эҕэрдэ. Бүт биһиэхэ иккис кыайыылаахтар баар буолулар. Ханатабыт эһиги бу саас кэли полуфиналга кэлэн кыттыаххыт, онон эмиэ үчүгэй бэлэмнэнэн кэлээриҥ. Ол курдук дьэ Саха сиригэр баһаары утары охсуһар сулууспа үлэһиттэрэ Михаил Быкалыров уонна Леонид Агаев бүгүн өркөн өй кыайыылаахтар буоллар. Эҕэрдэ буолуохтун! Кыһыл көмүс мэтээл ыйытыыга киирэбит, онон дьэрэ болҕойобут. Арнольд Шварценеггер билэҕит? Билэ. Хара үөрэ түстүгүт. Дьэрэ Арнольд Шварценеггер кумира ким этэй? Альберт Эйнштейн, Мухаммед Али, Джон Кеннеди, Юрий Власов. Бу маны хаһан ыраахпытым баҕалаах. Юрий Власов. Бу ким чэ нучча овсена культуриһа. Аа. Мухаммед Али буолбат тоҕо спортсмен спортсмен канамман боксер буллаҕа дии. Уонна почти үөлээннээх кэриэтэ булла. Онтон Альберт Эйнштейн наука киһитэ, Джон Кеннеди политик, Юрий Власов кырдьык спортсмен. Оттон Альберт Эйнштейн Онто кини наука киһитэ буллаҕа. Биир дойдулааҕа Биир дойдулааҕа австриец диэҥин дии. Джон Кеннеди күтүөтэ Арнольд Шварценеггер. Баҕар аһара кумирдыы диэн кини племянницатын кэргэн ылбыта буолуо. Аха. Джон Кеннедиге чугаһаары баҕар. Юрий Власов дии. Та чопчу кимин билбэппин ити. Эрээри мин ата истииппинэн Арнольд Шварценеггер нуучча культуриһин кумирдыыр диэн да? Фанат, фанат этэ. Оттон ити бу киинэлэрин далан көрдөххүнэ, били Красная жара диэҥҥэ били нууччалар онньон баҕарар аайбыт вот хайыыр этэ. Били туох этэй? Железный занавес буоллаҕа дии. Ол иһин кыайан хайаабат этэ. Онтон били Россия кэлэн ол желез туох Красная жара диэн киинэ уһулларыгар ол иһин онно онньон баҕарар аайыта. Сэбиэскэй полицейскай өннүүр онно. Онно миһанахпа кыдьыгына Юрий Власов буолар. Сөп, чэччэтигэр биһиги Юрий Власовы, Юрий Петрович Власовы эппиэтин ылабыт сөптөөҕүнэн. Онон дьэрэ сөп эбит сыа эбит бір бекелиэхин баһаалыста. Юрий Власов самый сөп. Олус үчүгэй дьэ бу СССР спордун үтүөлээх маастара, суруйааччы даҕаны, тяжелый атлет да буоллун, политическай деятель, олимпийский чемпион. Аха бу хааска көрөҕө хайдахтаах курдук дьэ бу үөрэн көтөн турар Арнольд Шварценеггер чахчы ити кини Красная жара диэн киинэҕэ бу Власовтыын көрсүһээри хөбүлэспит. Кинини көрөр туһуттан, көрсүһэр туһуттан. Сэпчэрэ иккис ыйытыыбытыгар киириэххэйин. Олох кыһыл көмүскэ чугаһаан эрэбит. Джамалунгма диэн хайа иккис аата туох диэний? Эверест, Чагори, К-12, Пик Победы. Хаарбаах Хаарбаах Эверест. Аамай үрдүк точка. Үрдүк точка бу. Аха. США-бытыгар. Оччотугар олох бу ыйытыы эһиэхэ олох боруонса ыйытыытын курдук чэпчэки дупулан хаалла да? Сөп, онон чэрэ Эверест сени ылабыт. Ылабыт. Сөп, Эверест. Джамалунгума хайа икки саата туох сений? Эверест дииллэр. О, молодецтар. Учууталбыт география уруогар Валентина Гаврильевна Наарынньа диэн тоһоҕолоон этэр. Джамалунгума диэн олохтоох аата диэн, онтон Эверест диэн общепринятый мировой. Эһи бииргэ үөрэммиккиттэ? Биир оскуолаҕа. Биир оскуолаҕа. Биир оскуолаҕа диэ. Учууталгыт биир булла. Учууталбыт биир. География учуутала. Сөп, чалыс үчүгэй. Чэ, оннуттан. Өссө биириитин эми биэрэн кэбиэхэйиҥ кыһыл көмүскэ үһүс ыйытыы Америка холбоһуктаах штатын долларыгар аан бастакынан ойууламмыт дьахтары ааттааҥ. Марта Вашингтон, Мэри Тодд Линкольн, Элеонора Рузвельт, Чывына Покахонтас. Бу дьиннээхти туттуллар хаччытыгар да. Олор туттуллар хаччытыгар. Ыарахан вопрос буолла. Кыдьык. Олох ыарахан. Мин да көмөбүт уохты. Марта Вашингтон онна Мэри Тот Линкольн буолбаттара буолу. Тоҕо этэргэ президеннэр кэргэннэрэ Элеонора Рузвельт буолуон сөп гынан баран Кини Аҕа дойду сэриитин кэмигэр бу доҕордуу сыһыан үөскээһинигэр алдьархай элбэх үлэлээбит туох дьахтар буолар. Онтон буллаҕына Покахонтас буллаҕына бу олохтоох омуктарга кэриэстэби этум туох диэхэ дань уважение нуччалыйтаха курдук буолуон сөп диэммин икки вариант көрүөххэ диэммин. Марта Вашингтон. Марта Вашингтон буолуон сөптө. Марта Вашингтон. Сөп. Бастакынан ойууланар Сэрэ, баһаалыста. Эһиги эппиэкит. Кими? Хандара Вашингтон. Барым. Баранды. Мен билбэппин эти Марта Вашингтон он Мэри Тот Линкольн олинте. Ханатабыт Марта Вашингтон диэн Джордж Вашингтон Америка президент, бастакы президенин кэргэнэ. Ну-ка. Чэрэ? Мин хайда эрэ олохтоохтор диэҥҥэ хайыыбын. Ханна эрэ передачаларга истибитим, ону Покахонтас. Оны мэнээх мультик иин уһуллубатаа буолуо дии. Покахонтас холобура тас көрүҥүн билэн да. Хо, оттон Ханна маннык серебряный туох буолуохтаах монета. Онно былыр 19 үйэҕэ дуу эбэтэр 25 үйэ хаҥытыар туттуллуу Чэ, ылабы билин хомуйо би биремебит. Сөп. Г диэххэ. Ханнык диэдигди? Г. Покахонтас. Г. Сөп, Олег билэҕин? Тахындара Чэ, Г диэх. Чэ, буолду. Чэ, ылабыт. Покахонтас була Покахонтас. Аха, чэ ыллабыт, Покахонтас сени ылабыт. Уонна дьэ доҕоттор, хайдах Америка долларыгар хайдах Покахонтас, хайдах мультфильм геройа баар булун сөбүй? Сөптөөх эппиэти баһалса компьютерби көрдөр. Дьэ уолаттар, олох хаамы Чахчы Чебринай Павел Нахачуды бартын быһаардын, дьэ бу олохтоох омуктарга сүгүрүйэннэр биэрэллэр. Бу буоллаҕына дьэ сүүрбэ доллардаах купюраҕа таһаараллар эбит. Тыынча тыынча 860 сыллаах. Кыһыл көмүс мэтээлгэ икки эрэ ыйытыы хаамыы хаалла эптэ. Онон дьэ кытаатыҥ ханнык мас үнүгэһэ ол эбэтэр побеги саамай тымныыны тулуйарый. Аха, сөпчөрө манна мастар бааллар. Хатыҥ, харыйа, бэс, тиит. Барыта биһиэхэ хаҕа сиригэр үүнэр мастар. Онон эһи ханаҕатыгар дьэрэ бу мастартан хайа мас үнүгэһэ тымныыны тулуйумту яһаныгытый. Хатыҥ буллаҕына уулаах ирэһэ Үрэхтэр кытыыларынан иҥин үүнэр. Вот. Бэс буллаҕына кумахтаах эрэ өбүлүүр. Харыйа буллаҕына эмиэ үрэх сирдэрэ өбүлүүр. Мырааннардаах игин. Тиит оттон почти ханна баҕар үүнэр. Харыйа уонна бэс Өрүү күөхтэр дии. Өрүү күөхтэр аа. Тиит буоллаҕына Тиит буоллаҕына тон тугу көрдүүрэ буолуо? Харыйа уонна бэс буолбата буолуо дии саныыбын. Тоҕо этэргэ соҕуруу э хоту маннык ылан көрдөххө харыйа уонна бэс элбэҕин истэ иликпин. Вот онтон хатыҥ уонна тиит Тинтэн талар буоллаххына, хатыҥ буоллаҕына, үрэх ирдэргэ кырдьык. баар буолан сөп эрээри эмиэ хатыҥнаах чараҥнаах оннук Уус Яна улууһа диэн ыллыларын истэ иликпин. Тиит буолара буолуо дуо? Саамай тымныыны тулуйары идэ. Үрэхтэртэн Та холобура тиитин уонна хатыҥын күһүн мили тымныыга тохтор өлүөр дии сэбиндэхтэрэ. Кынам ман тиит олох туоҕа били үүнэригэр хайыыр туох диэххэ Элбэх условия наада холобура аттыгар хатыҥ буллаҕына били хиимэтэ тыалы кытта барар буолан хатыҥ буолан сөптүү диэн толкуйдаатым. Харыйа бэс буотах ча точно тиит ту хатыҥ хатыҥ буолуо дьаһаным ча. Үрэх үрэх кытыытынан Оттон Мин манна олох чопчу эппиэтирбэппин. Ол иһин мин эйигин кытта билиһэрим буолла. Эн вариаҥҥын. Ча хатыҥ диэн эппит. Эн вариаҥҥын талыахха. Хатыҥ диэни ылабыт. Онтон дьэрэ сөптөөх эппиэти көрүөх хайыҥ баһаалыста. Сөп дьэ, молодецтар буолаттар. Үчүгэй. Олох күндү көрөөччүлэрбит, хатыҥ үнүгэһэ минус 195 градуһу кытта тулуйар эбит. Дьахай эбит. Чэ уонна бүтэһик ыйытыы. Кытаатыҥ. Өйдөөх, киэҥ билиилээх, интеллектээх киһи туох уратылааҕый? Туох уратылааҕый дии? Сүүһүгэр мыччыстаҕа элбэх, баттаҕар алтан уонна цинк элбэх, хараҕын харата улахан, тойон эрбэҕэ кэдэҕэр. Сүүһүгэр мыччыстаҕа элбэх, алтан уонна цинк элбэх. Тиһэ тойон эрбэҕэ кэдэҕэр диэн санаабар барсыбата булу. Физиология олла киһинэ Уус киһинин иэсилэр дьэ. Уус сиин киһинин иэсилэр. Тол следствие була бу кини уһанан-уһанан тарбака диэре булу. Олубура. Сүһүгэр мыччыстаҕа элбэх диэн хаддара бастын хөпту. Элбэх толкуйдуур дэннэ. Датаны Хараҕар харат хараҕын харата улахан диэн. Зрачок. Зрачок диэн. Баттаҕар алтан уонна цинк элбэх. Ким ким дакаастаабыт эбитэ буолар. Баттаҕар алтан уонна цинк элбэх диэн. Тириэһинэй. Тани Нура хайдах хайахтар эһэби хайахтан эһэби. Хараҕын харата улахан диэн бастыбат харах тон зрительный орган буолаа дии. Тойон элбэх диэн уус киһини этэллэр. Сүүһүгэр мыччыстаҕа элбэх, эбэтэр баттаҕар алтан уонна цинк элбэх диэн. Ти варианнар хаалаллар курдук. Мин эмиэ инник саныыбын. Тас сүүһүгэр мыччас мыччыстаҕа элбэх диэн интеллектээх киһи килэрээт туһут. Оттон туох диэххэ сөбүй? Хим биир хас биирдии киһи талаанынан талаан буллаҕына туохтан кэлбэт холобура. Элбэх үлэттэн, туохтан онон мин эйигин талааннаах киһи курдук көрөрүм быһыытынан талаан элбэх үлэттэн уонна өйтөн тахха диэханын онон өйдөөх киһи диэханыбын. Оттон Чэпчэрэ. Вот онтон сүүһүгэр мыччыстаҕа элбэх, туу баттаҕар алтан цинк элбэх туу. Сүүһүгэр мыччыстаҕа элбэх мен авар хадда эрэ Тахта кыһырымтаҕай киһи эмиэ мыччыстаҕа элбэх буолан хэппэ дии. Ол эмиэ физиология киирэн буолла диэбитэ. Онтон бу наука өттүнэн көрдөхө кырдьык үөрэтиллибит буоллаҕына алтан уонна цинк элбэх буолуон сөп эбит. Туора веществолар вырабатывать сигналлар буолла. Тахимир били процесс буолла ди киһи толкуйдуур процессигар. Ото физиология буолбат такая. Физиология диэн оттон хас биирдии киһи физиология киирбэт да. Оттон онно эмиэ киириэн сөп. Киириэн сөп гынан баран бу хайдах эрэ эппиэт быһыытынан үөрэтиллибит дакаастаммыт курдук уже вопроһугар бэйэтигэр киирэн Мен манна биири ото эппэкэ хаалбын сөп. Хараҕын харатын зрачога 4 миллиметр. 4 миллиметр. Оттон хайдах ситуация түбэһэргиттэн буолан, холобур стрессовай дуу эбэтэр ханнык эрэ туох воздействиетыттан буолан иһип хараан харата улаатара кыччыыра. Ол гормоннаргыттан иин, ол интеллекткэ механыхпар улахан тугу биэрбэтэ ол дьайбата боло диэхэнэбин. Онтон сүүһүгэр мынчыстаҕа элбэх киһи оттон баҕар характерыттан эмиэ оннук буолан сөп буоллаа дии. Ол иһин тойон элбэҕэр ити точно тугу этэллэр, кэдэҕэр диэннэр уус киһини этэллэр. Онон быга тохтурбут буола да. Тохтуяны. Быга тол. Быйыл лапыт өчөөнө. Лабыт. Лыхка. Чебата сүүһүгэр мычыстаҕа диэн өччөтөл лаппыт. Бассыбата болу. Дера туох баай. Любой киһиэхэ сүүһүгэр мыччыстаҕа элбэх буолан эппилэр. Тун туох диэхэ кыһырымтаҕай да киһи хайыан сөп холобура. Оту мин эһиэхэ көрөн хуох диэхэ мыччыстаҕас диэн. Мин эмиэ эһиэхэ холобура көрөбүн мыччыстаҕас кыс сол. Хуох да. Онон өйдөөх киинэн ааҕым батаххытын анализтаан көрдөхпүнэ баҕар баар оннук алтан да сыыҥ төлбөҕө буолу. Да. Чеп, чонон эһиги бүтэһиктээх эппиэккит? Б. Бу диэххэ. Б ылабыт чэ. Баттаҕар алтан уонна цинк элбэх диэтилэр уолаттар. Өйдөөх, интеллекттээх киһиэхэ хэп, онуттан дьэрэ күдүгүрэ болҕойобут. Бүтэһик ыйытыыны биһиги биэрдибит, уолаттар эппиэттээтилэр. Билигин дьэ сөп эбит дуу, сыыһа эбит дуу? Баһаалыста дьэрэ, компьютербыт көрдөр. Чэ доҕоттор, эҕэрдэ, эҕэрдэ, олох ис сүрэхтэн эҕэрдэ буолуохтун. Күндү күрэштербит мэҥэлэр хайа үрдүгэр буоллар доҕоттор. Дьэ уолаттар маладьыастаатылар. Күндү күрэштерим, атын мин эһиэхэ бу өркөн өйдөөхтөр бүтүн эчетөгүл санаттыбыт. Ити курдук биһиэхэ бүгүн эмиэ кыайыылаахтар баар буолулар. Ол курдук Лена Посельская уонна Лидия Филиппова кинилэр төрдүс кыайыылаахтар буоллар бүгүҥҥү оонньууга. Онон уопсайа төрт финалистар кэлэр бээтинсэҕэ ыам ыйын сүүрбэ ахсыс күнүгэр дьэ финалга кыттыахтара. 100 тыһыынчаны дьэ хайалара ылар эбитий? Ону барытын илэ харахпытынан көрүөхпүт, эт кулгаахпытынан истиэхпит. Онон эһиги бэйэҕит хас биирдии ыалдьар дьоҥҥутугар олох хайаан даҕаны бэйэҕит баҕа санааҕытын, күүскүтүн барытын ыытаарыҥ. Эбэтэр өссө хоро-хорохтор баҕар манна өссө уксаллар эгин буолуо билбэтим чэй. Хайалара эһэн аатыр ким кыай дии ханыгытый өркөн өйгө. Онон дьэ кэлэр бээтинсэҕэ өркөн өй оонньууга көрсүөххэ диэри диибин күндү көрөөччүлэр бары үтүөнү уонна үчүгэй сынньалаҥнары эһиэхэ баҕара хаалабын. Болҕомтоҕо иһин махтанабын. Көрсүөххэ диэри.